Nelitum studio along chepha pon do, alangli Sarmon Terang. Lasi alangli ke nelitum dak Karbi Anglong along pen pu Nilip na thike kaphi ing kethek nai abang lo. Basa nangliphan non nangkarju abang ke. Maybe they said cringy so that, like, it's actually, it's probably, like, fucking PT scary. Pi tak an lo pang ra. Kaphi ing he. Ante nang class an? Class 1. Ante hadak school dun bom hu nang puhui chepon ma cheponpe? Ponpe. Me-i long he. Ante nang non konat school si dunji pulo? Dunde lo. Te school dunde pute police nangpanep nang ma? Chinine. Te nangning do arloso men chethan. Te nang cycle hum an do? Cycle men pulo. Hero pu ko. Ante nangli laso pen non chephi ingtang ma kali? Te laso achoi kaphi ing achoi ma kali? Alright. Maybe they said cringy so that, like, it's actually, it's probably, like, fucking PT scary. Ajo. Imek ni de kapulang. Ajo kebi hu nangli. La achoi cheplok ma cheplok pe? Cheplok le. Ante hing e. Sakit. Ante nang chot. Nang lam hing e. Anarlu pulo ko. Ante nangli chek along lang chethai po jun ma junje? Kaphi ing tak kak pan he ko. Te nangli. Hei. Ego, osa. Te nangli weekly adhar bo cholo ma? Te nang ovi angbong an kaphi ing kekak der ne ma lo? Ne. Ante nangli he. Tamo. Nangli. Alright. Maybe they said cringy so that, like, it's actually, it's probably, like, fucking PT scary. Let's click on it. Te nangli un tik phi ing lang ma? Ante pini ke chihu chiput lam le de. Kardom ji pini.